Lamsogo haino hai Gomoti TV naitongnai kha, hai nang tai bukhuk tini chwng koktwma khnai mankha je 26 Ashrambari constituency bai khopjak Tulasikhar RD block ni Rajnagar amchaini khoroksa Tiprasa takhuk Sanjit Debbarma mungwi, bini bumung Sujata Debbarma tei boni sajla, 15 bosorni sajla Sakib Debbarma hwnwi koktwmani bisingtwi saimankha, bo class 8 jora poriwi yakarwi ma tongmani, tangwi yakarwi ma tongkha. Abo chwng tini swrai swrai saimanlainai chini mangpilini bisingtwi khlaiwi je koktwmani bisingtwi saimanmani. Bo class 8 jora poriwi Sakib Debbarma yakarwi ma tongkha, tangwi boni kaisa rugi wngwi bwsak sogwi tongkha, thongorok kwlaijak kwbangma sal romwino. Teibo saimankha tini o mangpilini bisingtwi khlaino, election ni swkang boni sajlano sak naina bagwi Sakibni buma Sujata Debbarma thangkha chini montri Animesh Debbarmani thani o. Tei aro thangmani yagulo saimankha, tak election jora chwng tabuk chubanani phan kwrwi hwnwi. Phiyaba bo boni sajla porimaya wngwi tongmani nugwi kha chorya wngwi thangwi ma sanjakmani. Aswk mwkhang ragwi sanmani yagulo bo chubachu manliya montri Animesh Debbarmani thani o. Phiyaba takswk jora election pai tongkha. Tak result phaina nai tongkha bwskang 4th May, sorry, June o. Abo hai khe tini chubachu santhani belaino lachimasingcha chubajakya bwsala bwsak sogwi thongorok kwlaijak, school thangmaya, rwng swrwngmaya wngwi tongmani. Tei bo sai khwnarkha tini chini mangpilini bisingtwi khlaino je montri Animesh Debbarma bo nogo phaikha hwnkheno o borokni lama hai khe ba o Sakib Debbarma songni nok bwskang twino lai thango, phiyaba takswk jora waisa phano kai nai phiya kho hwnwi tini saimankha. Tei bo saimankha je koktwmani bisingtwi saimanmani chwrai Sakib Debbarma class 8 o jora poriwi, class 8 jora poriwi yakarwi ma tongkha 3-4 bosor romwi tangwi bo bwsak sogwi kulum bai ako bai wngwi tongmani jora bo kebo nailiya. Kwbangma sakham nok rogo bo borokni je chukbaswk ma nokni mal mata manwi khwnwi phalwi naimani yagulo bo hamri maya wngwi tini montri Animesh Debbarmani thani chubachu sankha, phiyaba montri Animesh Debbarma chubachu rwya. Au, Gomoti TV nai tongnai khapangni takhuk tai bukhuksong, norokno comment khlai sadi tei chubachu rwlaidi o Sakib Debbarmano screen o rwjak account number buma Sujata Debbarmani, abo tei khlai je kha kaham tongnai borok chubachu rwi mano. Lukurok je kha gwnang, luku gwnang, bono khoroksa khoroksa phano rithun hwnwi ang sana ma phaikha ta. Tabuk kwrwng kwrwng thaio omo hai khe political eba NGO eba society ni bisingtwi, society, chini society rokno tisawi tongo ba chubamung ni bisingtwi. Obo hai rok o jaga rogo chubamung rida rikha kebo phaiwi? Kebo chubaya. Keboni maya khubo khoroksa phano aswk jora twi wngkha. Kebo ri phaiya kho. Kebo ri phaiya kho. Kebo masa bo phainai phainai kwrwi. Member chairman phano bongoro phainai phainai kwrwi, bongno aswk jora tei obostha bongni. Bongni moto phai phai khe road bai gana se na? Ni road bai gana. Tei oro montri nok bai bo gana? Montri nok bo gana. Animesh? Animesh sir ni nok bo gana. Gana ta na? To phansi bobo kunu khobor antri kwrwi? Khobor antri kwrwi kunu. Tai bongni je bini wariya rokno samani bo mane kunu sak taiya. Bini khunju da khiklai khiklai ya kunu sak taiya takswk jora twi. Sadi hinwi samani. Aphuru bongno sako vote gana gana tak kunu khaimaya. Rimaya. Saijo bwtwi khe rinani hinwi sako. Hwnkhe tabuk to vote laikha wngbo laikha tabuk khobor rohorya ta borok. Nwng o borokno twi tamo sana muchung? Ang o borokno twi khe apni ta phainai phaidi, bongni area ni ba montri area jahate bo bongni ward ni. Otwi khe khiklai ta toni thun. O taisi ward kaisa se na ma Ward kaisa, borok ward kaisa. Otwi khe khiklai ta toni thun, buya buisi chubai khwna khe phaibai o. Nini hin ta ang khai. Bahai montri area bo atwi khiklai toni kha. Aswk cherai, wngko nabalok cherai. Bo pori bo maliya, kun bo maliya, thongaro atwi khe toni sina ba hinwi ang ma saka ta ma koi kha. Nini mung hwnkhe? Ani mung khe Nilimita Debbarma. O, saka de bai norok tini je media rokno ringmani, tamo wngwi ma ringkha? Chwng to nono ringmani wngkha khai, karon khai ani bwsla sori haya. Kwlaimani 8 mas, 9 mas wng tongkha, tabuk chwng kwtham khaimaya je khaio, je wngkha rang pai puisa bo kwrwi kha, kunu khai maliya. Chwng abo rang bo yaklai nokni je mal mata tongma bo jotono paibaikha. Chwng tak bono abono khoksa khoknwi phano ma mano hinwi lukurokno koyo. Lukurokno koyo chwng. Abono mwtwi tisana bagwi mana haka. Norokni oro je member chairman neta tongnairokno norok sa saka? Chwng iko member no saka. Member no samani ang tongmani ang wngkha sarigo khobor manano ang vice chairman saui ang khobja chwngno saha naiya hinwi sao. Wngwi tabuk borok ano sabaiya ta, mwswk din balok thangkha. Borokno samani bwswk balok khna? Borokno samani pura mas, der mas rok wngkhna. Abo bo chairman bo member no sa bo party ni? O Tipra Motha ni member rok no. Hwnkhe borok aphuru sao borokni okra rokno swnghorna hinwi. Swnghorna bigana hinwi sao aphuru. Sabono swnghorna sa borok abo? Hwnkhe chwngno swnghorna hinwi sa ta, vice chairman rokno hinwi. Atwi sao. Hwnkhe nongni mo parani mung hwnkhe tamo? Robicharan Chupara. Robicharan Chupara, Chukidawar. Hwnkhe nono to oro to montri tongo khoroksa, borok gwnang Animesh Debbarma. Borok bai kwrwngna naikha. Bo khe to malaiya kho, tabo bongni nogo nani dara phano sai khna rikha, mwtwi mwtwi hinwi. Bini yong bwsla chwngno dara ano khe mwtwi wng tongkha, chwngno kisa chuba di hinwi samani, budok laikha thu. Tamo chuba wng tongwi maya kho, olo budok lai khe de bini kho hinwi sao. Hwnkhe tabuk sotwi kunu chubamung kwrwi. Tabuk khoksa phano chubamung kwrwi kho. Kebo khoksa phano le chubani khainai kwrwi ta. Ani nokni je manwi tongmani jotono paibaikha. Twi tok khe. Nini mung hwnkhe? Ani bumung khe Sujata. Nini bwsaini mung hwnkhe? Sanjit. Nini chwraini mung hwnkhe? Sakib Debbarma. Nini chwraini boyos bwswk wngkha? Ani chwraini borok wngkha boyos 15, 16, sale 16 rok wngkha. 16 bosor na? Bwswk jora porikha nini chwrai? 8 jora. Bo 8 jora hwnwi pori maya wngkha, chwrai ya kwlai man kwlai man. Tamo bemar hinjak mo doctor rogo naimani rok tamo? Doctor khe do swkango khe yathek yang maya wng thango. Yathek yang maya o kutam saya wngkha ta, wngkha thwi ni twi kom hinwi sao. Hwnkhe chwngno GB twlang hinwi sao, chwng o twlai sikokni Khowai thangkha, Khowai ni chwngno refer rwi GB thangkha, chwng rang khoroksa phano kwrwi wngwi chwng nogo kiphilma phaikha. Bwswk balok khna tei kiphilma rok? Chwng kiphilmani 4 mas rok. 4 mas rok wngkhna. Tabuk dikhino kiphil phaimani yagulo thongaro kwlaima tongkha. Tabuk to thongaro kwlaima tongo, omo tei kiphil phaimani. Norok tamo rok khaisa? Chwng kam khaio. Kam rok khaikhe mankha hwnkhe kam khaio, chao ta hwnkhe. Tei tabuk khai bono no nainani chwngno chanani nogo moso kwrwi mairum kwrwi somnwi atwi wngma tongo ta. Bwsano hamrina bagwi. Nini bwsa khorok bwswk tong? Ani bwsa kwtham tongo. Bwrwi okra kaijak. Bwrwi okra kai rohorkha. Hwnkhe ta bwrwi kusu no chwng boti khe ang buini thani solok nahawi boti khe aro bo master rokno tai 300 taka ri maya, boi bo pai maya tabuk. Tak nwng saheb ni buma wngwi nwng lukurokno tamo koina muchung je? Ang lukurokno je kha gwnang, maya gwnang, ang borok ano chubai mankha chubai kho ang abono sano. Hamjak khai ba, maya tong khai ba, ang chubai.